Umpisan tane po ing nobena kangapong sa Luis. Lalakad ka po at ikanta tayo ang himno ng ngapong sa Luis. Siya kuin kapurian keha. Ligaya kingig pa at king anak at king Diyos Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit manggaman, kingalanangga. Amen. Itangan po, dapat akapanisyan. O lubos maluguday pa, anak at Espiritu Santo, kaya kako manali, manayo at lulugod king buong pangataw. At mitmong kapakumbaban, manyawat kapatawaran, hindi pat kong pamikasala. O mapamakalulong Santisima Trinidad, kakong malugod at alananggang banal at Diyos, anong numangay tulid ing sablang lugod at kapurian. Tangkapan mo sana ing mapakumbaba kong pamagayin at pamagsakripisyo bilang kabayaran karing kasalanan ko. At mga kong enami kasalang pasibayo keka. Saupan mo ko sanang maglarin at tukian ding virtudes, lalo na king pamanampunang San Luis Gonzagang kekeng patulunan, banmiras ke banuang pakaw sa utan mo. Kapamilataning kekang pakalulu, pagkapilitan kong pagpursigyan, luguran dakang parati, ibiyeng geko para keka, o banal at Trinidad ning Diyos, aying komunidad ning lugod, kakong apusan sana, manggaman, kingalanangga. Amen. Panalangin Aldoldo, king saup ng San Luis Gonzaga. O Diyos, ang mayupayang tutu, amiglalang king sabla, ketiking yato, pasalamatan da ka, karingang pagkalugmo kaya kami, layon ni biya kami, uliting malagrasya mo. King Biyamin kasalpantayanan, mitutubod ka namang banal at tao, kalupa namang San Luis Gonzaga, santo nga nakatapat, uliran mi King Biya kalinisan at kabanalan, banating keng piyalibawanan, karing balang takbang ning Biyemi.
King Bien ang banal, tirwana na kaming sa Luis, mibiyebye king makapagmulalang kalinisan, mapagtimpi at atin pamangawat king sarili, ampon king epaisip, apamagpenitensyo. Iyaing tapat mong talasuyo at meging sugi karing pangako na, bistaman king epaman malulutabye, ikami king ketuan mi, karing pangako na bistaman king epaman malulutabye, pakaluluan mo kami. iyaing linog, hindi pa magpari, pawaganing kalawsan ng maging alagad mo. Dapat emi pagkaluban, apo positi, ulining matbud ng pamikakatawan. Dapat may akit naman, ing kayang pangadakila, king gewa nangan, ing agyunaw, ban makibat king kayawsan ng igpa kayo. Kaniting pamagnubena mi, payang pud kami, kag may payam ng panalangin. Bani kami man miwangis kami kayo, mibiyebye king lubod mo, at lalo-lalo na ing ipagpakalam kaya kami, ing upaya at sikanan kaya kang grasyo, bantamtan mi ing alanangga mong ligaya. O maligayang sa Luis Gonzaga, uliran king kasalpantayanan, talasaw ding mangay na, patulunan ding kayanakan, talapat nube king dalan, pialimbawanan king katapatan at kabanalan. Pauliniti, idaraon kung an king Diyos, ing kapuryan king nobeno, at ding banal kong kapagnasan, at antining manali ko king kasaupan mo, pagkalam no saning Diyos, kako ring yaduan kasaupan, para king katawan ko't kaladwa, ang eni king katahimikan, kako lang sambitlan. Sabitlan niyo po rin kaya kayong kayadwanan. Adwang ko king Diyos, karing masikanan mong panalangin, ing kasaupan mo, o Malasan Luis, karing balang kayadwanan ko, aliganda ko at patukuran, bandeting dalangin, mirasla king kandungan ning alananggang igpa, para king ikapuri mo at ikaligaya no, manggaman king alanangga. Amen. Igpami at sukabanwa, misamba niya ilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi paminto ning lub mo, keti sulip, antibanwa. Ing kakanan mi, king aldo-aldo, ibiyem kaya kami, king aldo ngeni, ampo ni patawad mo kaya kami, ding sala ni keko, antim pa mamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mangayem mo kaya paisaul, king tukso, nunay ikabos mo kami, king sablang marok. Bapo Maria, mipno ka king grasyo, ing ginon Diyos at yukeka, nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman, ing buwaning atyan mo Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan ni. Amen. Ligaya king igpa, ligaya king anak, ligaya king Diyos, Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, nginit manggaman, king alanangga. Amen. Bapo Maria, igpami at sukabanwa, misamba niya ilagyo mo, datang kaya kami kayarian mo, may pamintuan ng lub mo, keti sulip, antibanwa. King kakanan mi, king aldo-aldo, ibiyem kaya kami, king aldo ngeni, ampo ni patawad mo kaya kami, din sala mi keko, anting pa mamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mga emo kaya paisaul, king tukso, nunay kabos mo kami, king sablang marok. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginon Diyos at yukeka, nuan ka ring sablang babae, nuan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan ni. Amen. Ligaya king igpa, ligaya king anak, ligaya king Diyos, Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, nginit manggaman, king alanangga. Amen. Igpami at sukabanwa, misamba niya ilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng lub mo, keti sulip, antibanwa. King kakanan mi, king aldo-aldo, ibiyem kaya kami, king aldo ngeni, ampo ni patawad mo kaya kami, din sala mi keko, anting pa mamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mga emo kaya paisaul, king tukso, nunay kapos mo kami, king sablang marok. Amen. Ligaya king igpa, ligaya king anak, ligaya king Diyos, Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit manggaman, king alanangga. Amen. Panalangin king kada mayaldo, itang bungan po, O Diyos, sa O Diyos, at tigpami, daratanging karalumduman, king Bie,
potang pangabalana na kening takot, at potang atyuke king kagutgutan ning mabayat akapagsubukan. Anti mo namang pinandit ning biye ning alanang kapagsubukan, amararanas ning panahon, lalo na ing dalumdum ning pamikasala. Panamdaman min naman ing pamagkasakit, king matinding pamangailangan, king pagkabiyemi, amatutuksong gawan, ing emayak at mayan. Parati sana tutubod kaya kami, San Luis ning patulunan, ban mapawi iting karalumduman, kanita kingaslag ning kasalpantayanan, nibibiya kaming mitmong lugod, katapatan at magpursigi, ang timong tunay anak ng sala. Itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Kayadwanan, ding panalangin, ding banal apatulunan, daraladala king siping ning Ginoo, ding panigapu tamo, agpangking kaburyana, manalangin tamo ngeni, ban itamo man, tayim timtang pakiramdaman, ing siwala na, at daptan ning kaburyana, kabangatang manalangin. San Luis Gonzaga, King Diyos, ipanalangin mo kami. Banding sablang santo, kaya ng San Luis, sa upanda katamong mikamatatag akasalpantayanan, magobrang miyuman mitnong lugod at kapibabatan, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, King Diyos, ipanalangin mo kami. Baning patrunta ay atyo na karin banwa, kambila na katamo karing sablang panganib, ipanlualo king kasakitan, parating makasadya at tapat karing kayaw tamo, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, King Diyos, ipanalangin mo kami. Baning liningap karing masakit, ang giangking mura ng pamikakatawan, sa upanong pakayapa na ing kapanamdaman tamo, mikamasikantang pamikakatawan para king pamanyuyo karing aliwa, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, King Diyos, ipanalangin mo kami. Baning tinuro karinganak, itamo man mabiyasa tang magmalasakit, magmasabal at paranas king lugod ning Diyos, karing sablang anak ning balentamo, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, King Diyos, ipanalangin mo kami. Baning tubod at patnube tamo, parati nakatang lilisya, king maling tuntunan ning pamikasala, miwas king karinatan, kanawangan at karokan, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, King Diyos, ipanalangin mo kami. Baning santong anghel ning tula, idala na iba't king ulap ning kalungkutan, ing regalo ning kapayapan at lugod ning Diyos, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, King Diyos, ipanalangin mo kami. Baning talapanyen ding sala, payas lagana ing bietamo, king malablabalugod, king katapatan, karing kayawsan tamo, malam apamami at ganaka, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, King Diyos, ipanalangin mo kami. Banting sablang hukbo ning santo sa Tangheles, kaya ng San Luis Gonzaga, sa upandang miras banwa ing panalangin, kapuryan at kapanyamban, at sakripisyo tamo, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, King Diyos, ipanalangin mo kami. Daon, O Diyos, sa ikpami, king makapagmulalang paralan, inantabayanan mo, ing biyemi, king tubod ng San Luis, apatulunan mi. King saup ning banal ay espiritong tinay, king kabanalan, isadsad mila sa ating balang kapag nasan ming mayap. Mananasan ang sablang tapat susuyo keko, iligtas dake king sablang kapakamakan, at pagkalub ding balang kayadwanan mi, itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Panalangin kambe ng Maria. O Maria, Reyna ding sablang santos, indong kalinis-linisan, king kagipitan at tulan ning kekeng die, pasaw kami naman keko, uliranda ka naman ding dakalabertud, asukat ming apusan. Balo mo rin dakal apami pagkalayarapan mi, bansambutan ning pwersa ning karalunduman at kapamilaytnan. Balo mo naman nung makanano lakasakit, ding dakal nakapagsubukan, akekeng dapat pusanan. Antimong kekeng Hindu, balo mula ding kekeng Kainan,
kamalyan at kapagnasan at pangarap. Balo mula naman, nung makananong ming lubos, pagkapilitan ay apusan ming gem, ing kalinisan, katapatan at kabanalan. King makaindumong saup, ang tabayanan mo kaming anak mo, kambening masikanan mong saup. Tagimpan mi at mitnong kapanayan ming pagnasan, ing tauling diling tagumpe, ay natadning anak mong i Jesus, akekeng talapangapos, ngenit manggaman, kingalanangga. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasyo, ing ginon Diyos at yukeka, nuan ka karing sablang babay, at manya pa naman, ing bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan ni. Amen. O Mariang Immaculada, Reina ding sablang santos, Ipanalangin mo kami. pamupos sa rito, manano na sanging bendisyon ng igpa, ami tutubot karing banalapat nube, ketiato, kalupa ng San Luis, miyabyesa, kaya katamungan. Amen. Ing Ginong Heso Kristo, ing tapatayanak na, ipagkalup na sana, ing pamagligtas, kaya katamungan. Amen. Ing banal espiritu ning tula at kalinisan, pagkalub na sa kaya katamungan, ing kayang upaya at sikanan. Amen. King Legyon ning Igpa, Anak at Espiritu Santo. Amen.
po kaya katamungan. Ngayon po at syuta na king kalabing metong ng Domingo ng karaniwan na panahon. At ang timurin, pagmasusyan tayo po ngeni ing kanam ng aldo ng novena ang San Luis Gonzaga. Talakad tapo at ikanta ing dalit na pamuklat. King lagyoning ipa, amponing anak amponing Espiritu Santo, Amen. ing ginumanatiliyak ke kayo, At kaya ka ang timurin, kapatad adwan taking ginuing pakaluluna, karing ke katang
kasalanan. Yakas tanging miagnanagnan ing kapanisyan, magkumpisal ko king Diyos sa mayupayang tuto, At at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at niyayaliwang kakulangan. Uli nito, ipanikapuko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang angel ang Puang Santo, at kaya kayo kapatad, inipanalangin niyo ko, King Diyos sa ginutamo. Ing Diyos sa mayupayang tuto pakaluluan nakatamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala nakatangan sana, king Bie, alang angga. Amen. Manalangin tamo, kaniting misaya betalang kakatang panalangin, ding kapatatang magpasalamat, ding pamilyang manuknangan, king Barangay Santo Tomas, lalong-lalo na ring pamilya dari Nori Masangkay, Evelyn Pangan, Mirna Franco, Nita Pangilinan, Nora Garcia, Rolima Garcia, ding
Pastoral Council o Chapel Pastoral Council officers and members na ning Santo Tomas Chapel, ang timurin ing MMK Eatery. Magpasalamat la naman kaniting misa ding Third Order Carmelites king kakatamo pong Parokya Keti, ang timurin ding pamilyadari Jennifer Ramos, Doti Marivic Landicho, Homer Rowena Rapadas, Emil Monet Lulu, Sani Kayanan, Odi at Olive Kabikting, Ivan at Michelle Santos, Engineer at Mrs. Kristan at Faye Reyes, Jackson Lee, Sito at Edna Carlos, Jane, Edgar E.J. Carlos, Nixon Punsalan, Joel Sagum, Maria Cabrera, the family of late Maximo at Milagros Pacheco, KBS San Luis, ang timurin special intentions ng Rolin Bandola at Crisel Masangkay at ang pamilya ng Raul Campan. Pakipangaditala naman ting kapatata magpasalamat king karelang tingga pa regalo ning biye, regalo ning kebaitan. Second birthday ng Lance Aloysius Apostol at ang timurin birthday blessings para kay Luis Perez at Teresa at Luisa Punsalan. Pakipangaditala naman ding manyawad guidance and protections di Dennis, Leia at Angelo Kiambao, Ria, Raquel, Rona at Ruth Tongyo at Claret Vergara. Pakipangaditala naman ding kapatatang masakit di Casiano at Lucita Reyes, Maria Punzalan, Joy Simon. Ang timurin pakipangaditala ding Meyangu Pie di Efren, Juana, Juanita, Jacobe, Teofilo, Marciana, Remedios, Rufina, Vicente, Benigno, Donato, Elvira, Ernesto, Reynaldo, Eustaquia, Mina, Maning, Antonio, Elvira, Guia, Presentación, Bessie, Peña Francia, Pergemenentino, Priscila, Jose, Rita, Abelardo, Carmen, Lucila, Crescencia, Resti, Rosalie, Raul, Estelita, at ting sablang kaladwa king purgatorio. O Ginong Diyos, kay kaganap misasan metong ing hustisya at pakalulu. King alang kaparang lugod, linigtas mo kami king kamatayan at dekayanan king biyem. Ibuklat mo saring matami karing kapag mulalan alaladlad ning BAT arapan mi, ban asuywan dakang malaya king takot at makapakipagsalita kay keka anting Diyos a ipami. Itingan adwan mi king kapamilataning ginuming Hesu Kristo ng anak mo, ang mabibiyat magari kambem at ning Espiritu Santo, metong muking pangadiyos manggaman king alang angga. Amen. Luklok tapo at makiramdam king amano ng Ginoo. Pamamasang iba't king kadwa ng sulat San Pablo, Carintao, Corinto. Kapatad, api ba tayo kusana kindita kong kamangmangan, pibatan nyo kusana, daramdaman ko ing kakong sarili ing pangalalo, pakalupan ing pangalalo ning Diyos kay kayo. Uling may ngari kayong dalagang malinis, at pekitanwangan ko, king metong lalaki, i Kristo. Dapat ni kapuno ko, magkang malason, ingke kong pamisip, at mirayo kayo kintapat at dalise, pamanalig kang Kristo.
Ang timunong makanano ng alin lang ning ubingan iyeba, uling matulay ang tatanggapan ing ninuman daratang, at manaral kang Jesus ang makayaliwa king ipanaral mi. At tatanggapan niya ang Espiritu at turo ang makayaliwa king turo mi kay kayo. Isipan kong ako mitawli king makanano pamangbagi, kareting kaya akong magagaling apostol, palyaring ako magaling magsalita. Dapat ako man kulang king kabyasnan, king miyayaliwang pamikatagon at paralan. Pepakilala miti kaya kayo. Era ko idadwa na ng bayad ing maya pabalitang penaral ko kaya kayo. Migpakumbaba ko ba ako ang mitas, asabi ko yuwari ing kasalanan iti. Dapat ko ding aliw ang iglesia, ilaring minyesaw king kakong pamangailangan. Inyang sinuyo ko kaya kayo. Anti kulawaring penakawanan para kayo mong asawpan. At inyang kekulangan kong gastusan, kumeging pabayat kaya numan kaya kayo, uling pigdalara kong saw, ding kapatad, amen libatan Macedonia. Anti mo king milabas ang ganang king pahin tungol, daptaning maging pabayat kaya kayo, king lagyo ng Kristo, ay atsuka na ako. Tuk nang niya kapurian kaniti, nuka rin malugan, ningig nga kaya. Bakit daraptan ko iti? Uling waring era ko kaluguran, balo nin Diyos intunira kong kaluguran, ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ing sablang dapat mo, O Ginoo, tapat ampong makatuliran. Ing sablang dapat mo, O Ginoo, tapat ampon makatuliran. King nabilog kong puso, pasalamatan kayong Ginoo, king kapulungan ning kayang balayan. Ding dapat ning Ginoo, tutulang makapagmulala, pag nasandalang pakiintindihan, ding kareti matula. Ing sablang dapat mo, O Ginoo, tapat ampon makatuliran. Mitmong dangalan at kamalan, ing sabla ng daraptan, at ing kayang kabanalan, manatili kapinanman. Ding balang depat na paganakanala kay katamo, maganakaya ampon mapamakalulu. Ing sablang dapat mo, O Ginoo, tapat ampon makatuliran. King sabla ng daraptan, tapat ya ampong makatuliran, ayasahan la ring sabla ng kautusan, manatili la kapilanman, uling tutula at makatuliran. Ing sablang dapat mo, O Ginoo, tapat ampon makatuliran, talakat tapuban parangalan, ing mayap a balita. Ing ginumanatili ke kayo, At kaya ka antimurin, pamipasyag king maya pabalita, agpangkang San Mateo. ligaya kaya ka, O Ginoo. I Jesus nga nakaring kayang alagad, king kekong pamanalangin, eko gagamit dakal aamano antimuing daraptan daring pagano.
Isipan da king pamangamit ng dakal aamano, malagwanong pakiramdaman ning Diyos. Eko makyapus karela. Uling ingke kong ipa, balo na ingke kong kailangan, bayuyo pa adwan keya. Ning manalangin kayo, makanyan ing sabyan nyo. Ipami at yu kabanwa, misamban niya ing lagyo mo, datang ing kayaryan mo, mipamintuan ing lub mo, ketiyato, anti banwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiyemo ke kami king aldongeni. Ampon ipatawad mo ke kami ring sala mi keka, anti mo ing pamamatawad mi, karing mi kasala ke kami. Mga emo ke pay Saul king tukso, nune ikabos mo kami king marok. Uling nung patawaran yula ring mi kakasala ke kayo, patawaran na kayo naman ning ipayong atsubanwa. Dapat nung eryo patawaran ding aliwa, ing ipayong atsubanwa, na kayo naman patawaran. Ing mayap ng balita, ning kekatang kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo, luklok tapot makiramdam king homilya. Maya pa gatpanapon po, Maya pagat panapon po. pamanalangin. Kekatamo bilang tao, uling dakal ta kailangan at talagang sapat ing kekatamong kakayahan, anya malyaring etamo manalangin. Istong ing lawe mo, agyumungan, istong ing lawe mo, biyasa ka, istong ing lawe mo, maragul ka kakayahan, sigurado nakamanalangin. Uling keng lawe mo, keng sarili mo, mas biyasa ka pa, mas masikanan ka pa, mas ka pa king apong Gino. Anya nakamanalangin. Nya ing pamanalangin para yakaret ang taong balura atin lang agyu, atin lang agawa king sarili rang kakayahan. Kailangan de ing saup nanitang higher up, itang mas matas kakayahan karela. Nya o yan po ing panalangin. Anya istong manalangin tamo, ing pekat mumunang diling itanam taking sarili, ya pinitang makisabi tamo mong mayap. Tayo pwedeng pamuwersan ing adonanan tamo. Tayo pwedeng pamiraplan ing adonanan tamo. Nya kailangan sabyan may kaya, pero makayag pang niya ketang kapag nasana, makayag pang niya ketang kaburyana ing pamamyena king kekatang adwan. Anya tayo pwedeng panarantan ing apong Gino. Watuto, pwede may sigurong pangalabugan ing pasbol ning badwa. Pwede may sigurong pamiglan ing apong Gino king kekang gaga. Pero tandaan tamo po, ingapong ginupamurin ing magdesisyon ketang adwan tamo, pamanalangin. Anya, nung pansinan may ing turunang panalangin Jesus king kekatang ebanghelyo ngeni, ating niya pong adwang bahagi. Ing mumuna, makapainggiriya king apong Gino. So, potang mga dita mo, kailangan yung mumuna ita, itang makapainggil king apong Gino. Bewan niya po, ipami, so, betong pampanlalawe keni, at it is a community prayer, eya po singular ing ginamit na. Plural ya, so buri ng sabyan, it is a community prayer. Anya yung pamangadi mo, alwa mo ikang mangadi,
pati mo naman, detang pangadi mo nala naman, ipami at yung kabanwa. So, di-differentiate ne, ing ipa at yuketi kinyatu, retang tatang taketi kinyatu, ang po pa ing ipangaman wantang ausan tamu, at yung banwa. Kay bat, witapin, makatong in first part, makatunggulik yung nga pong Ginoo. May isang banyang lagyo mo, may your name be worshipped. May isang banyang lagyo mo. Ing kayarian mo, datang sake kami. Second. Third, yapining, may pamintuan ng loob mo, your will be done on earth as it is in heaven. So, retang atlong bagay nga reta, tungkol king nga pong Ginoo. At lula po rin, mumuna, let us worship God, the name of God. Let us make the kingdom of God come, para tangan tayong kayariana. At ing katlo, ing kayang will, ing kaburyana, mi pamintuan niya, emu ketiking yato, pati namurin karin banwa. Uling ating ebisang maminto mo naman karin banwa. Iyapin i Lucifer, i Satanas sa usan tangin. And then, in next bahagi, next part ng prayer, it is about our need. Kikatang pamangailangan. Mumuna, pamangan. Kaya English, ginamit ditang bread. Kasi in bread, it is not only a particular bread, but the whole of food. The whole food. Ganaganang pwede tang kanan. Putangkay, so first ito. Second, yapining, siyempre, kapatawaran ka rin kasalanan. At ing katlo, ing etana sana, manabuking tukso, uling sisiran na kataning marok. So, ito yung katlo. So, ito po ing, kay ba't in-emphasize ng Jesus ing nung bisa kang mipatawaran, mabiyasa kang mamatawad. So, o yan po ing kikatamo pong pakilawe, king kikatang pamangadi. Munang mentalidad keni, iyapin itang itamo yung makisabing mayap. Inga pong Ginoo, paborin tayong magdesisyon ketang adwan tamo. At nung actually pakiramdaman nung nga pong Ginoo ring panalangin tamo. Itamupin ating time wait nga na, maninaya ka. At siyempre, atin namang talagang, sige, ibiyeke, agad-agad. Ito namang katlo, yapin itang, pota, lawi na ni nga pong Ginoo, makayak makit, itang adon mo kingke kang pangataw, makasawap king pangataw mo, anya, bala mo re-reject ne. Anya, diri na nakan time, suryan me, itang kekang aduan. Bangkanita, ing kekang pamanalangin, lalo yung makasaw, king kekang pamagbanal. Ulitan ke po, itangan po ang taong talasal pantaya, kailangan tayong pamanalangin. Uling baluta mo, eta naman agawa, ing buritanggawan. Eta mo akamtan, ing sarili tamo mong kakayahan. Ing Diyos, yamo kabut, ing makagawa karing mga ragula kapag nasanta mo. Ang importante, magtiwala taking panalangin tamo. Magtiwala tamo king adwanan ng tamo. Maniwala tamo king kekatang Diyos panalanginan. Amen. Panalangin ning balen, pakamalan kong kapatid ing Diyos iyang tula ring sablang ating kapanayan keya. Maniga po ta keya at nga tamong sumabi, Apani bataning sablang mayap, di na nakatasa ng kamalayan, karing makapagmulalang dapat agewana, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, mamaus keke ka, ituro mo keng manalangin. Ing Diyos inaus no ring tao, ban maging talabanduning maya pabalita ning kaligtasan. Munyela sana nga lang patanat apamay patuto karing misteryo ning kayang kayarian,
Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, mamaus keke ka, ituro mo keng manalangin. Mi pakabsyan lasanang pamangan ding danupan, at mi panaralya ing ebanghelyo karing kalulu, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, mamaus keke ka, ituro mo keng manalangin. Ginoo ding sablang mete king lugod mo, mirakayanan lasa king kanwanan karin banwa, kambening Birhen Maria at ding sablamong santo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, mamaus keke ka, ituro mo keng manalangin. Ipa, ing lugod mo, lalagpas karing sablaming kapanayan at kapagnasan, patawaran mo ring kekeng kapulangan, papanatilyan mo kekeng kekang kapayapan, at tayran mo kesa king dalan ning kaligtasan, kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Tuklok mo po. Manalangin kayo kapatid na ting kagatamong taong dating tinabi at alak matampang tanggapan ng Diyos ipang mayubayang tutok. Tanggapan ay sana ng Ginoo iting daon kanikamat mo, king kapurian kalikayan ng kayang lagyo, king kaya katamong ikasablala at ning pabilog ng Santa Iglesia. Oy pa ning kapayapan ang pandugot, ipagdalan na kaysa ng tunay kapanyamban, ning kekeng gayampang at gawan na king metong kagum mo,
Itingan adwan mi king kapamilatan ng Kristong kinumi. Amen. Ing ginumanatili yak kay kayo. At kaya ka at timurin. Yak nayo ring puso yo. Makayat lano king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo a Dios tam. Iting karapat dapat at matulid. Tunay ping karapat dapat at matuliding pasalamatan dakang parati at tuman karinoy pa. Dios king alanganga at lubos mayupaya kapamilatan ng Heso Kristo ang ginumi. King dali sa lugod, pagmasusyan di ingkay ang kamatayan. King magya kasal pantayanan, papasyak di ingkay ang pangasubling bedi. King gana pagkapanaligan, panayin di ing panyatang ng mitmong kaligayan. Uli dito, kambering sablang koro ringangel karin panwa, daralik ming kekang ligaya. Lain makyabi alantong ng babiyag kapuryan keka, ngaming kakanta. Panabingit pa, karapat dapat nakang kuryaning meto yato, uling king kapamilatan ng kaganganak ni Yesu Kristo ang ginuni, at king kayupayaning Espiritu Santo, dininan mong di at kabanalan ng sabla. Alak ang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ding aldo, ang gaking kayalbog na, ing dalisya daon miyampang niya bilang kapanyamban king ladyong. Ipa, pagamamumi ing pamanalan mula king Espiritu mo reting ay na daralamit daraon keka, ban maging katawan at daya na ning kekang anak Yesu Kristo ang ginumi, aminutos ke kami ban pagmasusyan miya iting Eukaristiya. Kanitang benging mi panganyayaya, kinwaning tinape, pepasalamata nakat pinuri, pirasone, at binyene karingkayan disipulo nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananye iti yung kanakong katawan ami daon para ke kayo. Makanyan mo naman kay batning apunan kinwaning kalis, pasibayo pe pasalamata nakat pinuri, binyening kalis karingkayan disipulo nga na, tanggapan niya iti ikongan at minumko kaniti, iti yung kalis ning kanakon daya, indaya ning bay talanganggang tipan, ami bubu para ke kahit para karing sablang tao, ban kat ami patawaran daring kasalanan, daptan nyo iti king pamigaganak kayo kanako. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpang tayanan.
gaganakan mi ing kamatayan ing kaya nga kami ngabus ke kami, ing kayang maligayang pangasubling may biyating pamaitas da banwa, kabang panayan mi ing panyatang ng pasibayo. Inya, daraon niya ke kabilang kapasalamatan iting mabiyat manalas sakripisyo. Baliktan mi ing yayain ing kekang Santa Iglesia at lawan mi ing midaon king sarili na, paulin ing kamatayan na ikwana kaming sinut keka. Pagkalamuking ikaming misulusulog ing kayang katawan at daya, mikat man kami king Espiritu Santo at maging metong kaming katawan, metong mong Espiritu kang Kristo. Gawa na kesa ng metong alang anggang daon keka, at papalyaryan na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang Santo, muna kambe ng Maria Kapilan man Birhen induning Diyos, kambe ng San Jose ing kayang esposo, kambe ring mong apostol at maligayang martires, kambe ng San Luis Gonzaga, kay kaming parangalan king daratang ng kapiestan at ding sablang santo. Paulining pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaw panalang patanat king arapan. Ipa, irisa ng aining pangasot mikeka, mamungayang kapayapan at kaligtasan para king mabilugayato. Pasik nangan me kasalpantayanan at lugoding kekang Santa Iglesia, kasalukuyan maglakbeketi king nyatu, kambening kekang Talasuyo i Francisco, ingke kaming Papa, ingke kaming Arsobispo i Florentino, ding sablang obispo at pari, at ding ating mabilog mong balayan ay natbuos ding kekang anak. Ipa, pagkarandaman mong mit mong pakaluluing panalangin na niting pamilyang pinulong mong marapkeka. Dunusan mo mga tipunan ding sabla mong anak, nula pa man makasaw. Ganakan mula naman, ding kapatad ming mayang unabye, at ding sablang ke kami matulat memon na, ketiking nyatu. Malugot mo sanang tanggapan king kekang kayarian, anong nuke manayang magkamitlubos king ligayang mga langanga, king kapamilatan ng Kristo ang ginumi, aking uli na pagkadumuking nyatu, ing sablang bage, mayap. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kayo'y pang mayupayang tutukagom ng Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan manggaman king alang angga. Pangadyan kahit ang panalangin at pinuling ginom kay katang. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasopan kay kang pakalulo parati king mikabos king kasadanan,
at miligtas king sablang kaligaligan. Kawang maninaya kami kabeling maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesus Kristong kaya kami kalapangap. Ginaming Heso Kristo as sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan ladakwan ko, ke kayong kapayapan ko babiego, ke kayo, emos sa pabalikdan din ke kaming kasalanan, no nalawan mo yung kasalpantayanan ng kekang iglesia. At pamayapan may paggalugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alang anggal. Amen. In kapayapanin ginumanatili sa kapilanman ke kayo, At kekang timurin. ipakita ko kung ngiling ni kakabetong taking kapayapang. Kaluguran kong kapatad oy ni Jesus ing kegatang ausan potang mga ditamo pasaw ta kaya uling paniwalan tamo ing kayang kakayahan dakal imposibleng mararapat kapamilatana palatam ngening lalapit kayo tatanggap king pamangan ababiena Ginoo eko matampang tanggap keka, dapat yakas me ingamano mo, kumayap na ako. Dapat ning espiritual pa makinabang. O Jesus ko,
sa salpantayanan ko king atsuka king kabanal-banala na sakramento. Kaluguran da ka, may king sablang bage. At pagnasan ko, ing tanggapan da ka. Dapat pauli na ningening pinandit. Era ka atanggap king sakramento. Umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mawari at tsuka ka rin. At pakisan metong king lubusan ng sarili ko kaya ka. Emo sana ipaintulot kapilan man, ing mikawani ko kaya ka. Amen. Siklot tapuban pa nga dyan, ing oratio imperato, laban king COVID-19. O mapamakalolo, ang pon mapagmalasakit ay pami. Lalapit kami kay ka kaniting masipit, apamangailangan mi. Adwan mi kay ka ing kambilan, at ingatan mo kami. Laban king COVID-19, amigdalang dakala kasakitan kaya kami, at may kakamate na karing dakala tao. Adwan mi ngeni kaya ka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at iatchat me kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot making sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mula, ring taong mitutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi laretang pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo karetang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit at inggawan dayti, e makasalikot at bukod mong paraking kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi laring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambeneng beluan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan,
Pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mula paboren mayayawa kaniting sakit. Ipanalangin may laretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo laretang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alang hanggang kapainawan, detang mayango na biye. Pagkala mo kaya kami ingrasya mo, kareting masakit na panahon, ban magubra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasawp kami karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, may kabyos kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layon tarian na kami king pamagbayong loob at kabanalan. Itiyadwan mi king kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banala na hinduning Diyos. Emo sana pisawiling aklis me keko, king kagulangan mi. No nebagkos mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwana na Virhen. Virhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. San Jose, Esposo ng Maria. San Rafael Arcangel. San Roque. San Lorenzo Ruiz. San Pedro Calungsod. San Luis Gonzaga. Manalangin tamo. Oy paming malugod, ingke kang amano at ingke kang sakramento, pagkalubanda king pamangan at biye. Manano na sanang iting dawn ning ke kang anak tayran na kami, ban makapakirake kami king kayang biye, manggaman kapilan. Amen. Ingin manatili ke kayo, At kaya ka ang timurin. bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tuto, ingi pa, ating anak, ating Espiritu Santo, Amen. umetana at isundo ing pamanuki, king Ginoo. Salamat, King Diyos.